Ok, nos ta bibi directo kinan for di. Kiko bo nomber artístiko ta? Well, mi nomber artístiko ta Zemba. Kon mi bin na Zemba? Prome mi ta tin Papi NB. E dje den mi grupo di amigunan, mi nomber mes ta Semper. Bo komprende? Anto mi ta tin hopi kabei antes, anto nan a kuminsá yama mi Zemba the Lion King. Zemba di Lion King, fe dje nan a kuminsá yama mi asina. Dje nos a disidí kambia e nomber, nos a hasié Zemba. Bo komprende? Anto di unda ta di Zemba, Zemba di Lion King. Normal bo ta skibi Semba, pero esaki ta ku Z, Zemba. Di unda bo inspirashon ta bin? Bon, di unda mi inspirashon ta bin for mi kabes, for mi kurason. Ta depende den muzik, depende kiko mi a pasa den den momento, kiko e beat ta bisa mi. Tur e konai ta un ròl. Anto kiko ta hasi bo apart di tur e otro rappernan? Bon, mi style ta mi style gewoon, ami ta ami, mi ta wak mi mes, mi ta focus riba mi konan, anto ya, mi manera di bisti, mi manera di ta, mi manera di papia, tur e konan ei ta hasi mi otro for di tur hende, esei ta logis. Kiko bo ta pensa di e muzik ku tin den e Karibe? Well, e muzik Karibe, ya, ta un palabra so e ta papia pasobra di Karibe ta. Kiko mi ta pensa di dje? Wak, riba dje no tin niun mi por bisa pasobra mi tambe ta di Karibe ke men esei ta mihó gewoon. Kiko otro mi por bisa di dje? Ya, ta un un ritmo, un manera, un tipo di muzik, un tipo style di muzik ta kombiná di tur esunnan ku tin rònt di mundu, anto ku unda ku bo bira bo ta tende algu di Karibe rònt mundu ke men. Esei te. Ki impakto musika a hasi den bo bida? Wèl, mi nko ku den tur hende su bida, ora bo rabiá, ora bo tin problema, ora bo ke saka algu anto ku bo no ta konfia yun hende baivoorbeeld laga nos bisa ta un manera pa bo get off tur kos, kita tur kos for riba bo kurpa, gewoon uit bo mes. Anto ya hopi bia mi ta hasi uso di esei tambe via di e muzik. Ki bo ambishonnan ta pa e añanan binidero? Bon, aktualmente mi ta trahando riba un album, un mixtape, un reggae vibe ku kual tambe ta di e e Karibe, di Karibe. Mi ta trahando riba un album full reggae vibe awoki ku probablemente fin di oktober lo ta full kla ku nuebe piesa nobo nobo reggae i den añanan binidero lo tin hopi mas kos pa sali sigur sigur. Kua ta bo propio kantika favorito? Bon, un propio kantika favorito ku mi tin ku mi mes a sinta skibi huntu ku Os, ami ku Os a skibi Kanti Laman. Esei ta un di nan ku Ora nos a cuminsa cu Magical Music, esey ta un di e prome canticanan cu nos a saca y ami pa mi te ainda esey ta un di esunnan cu cu mi ta bisa cu esey ta un di e topnan cu nos a saca te na e momentonan. Kico bo ta pensa di e support cu bo ta haña? Bon, hopi hende, hopi hende ta gusta mi muziek, hopi hende ta tende mi muziek, hopi hende ta puntra mi pa muziek nobo, pasobra mi tin hopi tempo, mi tin un rato ketu kaba, laga no bisa, mi tin kasi un aña ketu, dikon? Pasobra mi bai traha riba mi mes, mi bai bin ku otro flownan, bin, bisa kon? Mi bai den mi mes un aña, laga nos bisa, trahando riba mi konan si, ku hopi kos traha kaba, pero. Un kos ku Os a bisa mi semper, unda tur loke bo skibi bo tin graba, anto unda tur loke bo graba bo tin ku saka. Anto ami ta tene mi hopi riba e punto enen ei paso ora mi mester feel e kos prome mi sak'é, mi ta yega saka un kos asina asina. Anto esei ta buta bo ratu ratu ku bo ta haña bo ku kontratiempo òf no kontratiempo dirèkt pero ku bo mes ta bisa no laat mi wanta, laat mi perfekshoné anto despues lo mi sak'é. Ki eksperensianan bo tin ku muzik? Bon, ki eksperensia mi tin ku muzik? Mi basha riba stage na Kòrsou, akinan na Polé Polé na Hulanda. Mi a toka drum huntu ku mi tata den un banda di reggae ku nan ta tin na Polé Polé, un stage masha grandi mes ku tantu artistanan, hopi artista grandinan kaba den reggae. Ku nos a met dumei kompartí stage ku nan laga nos bisa. I asina bo por sigui menshoná. Mi tin mi tin kasi dies aña kaba ta bezig ku muzik. Na Boneiru kinto. Anto Jackie, Jackie mi a bin konosé, na Boneiru mes mi a bin konosé hopi di e artistanan afó ku ta hopi bekend kaba. I ya, tur ku nan ta eksperenshanan ku bo ta pasa den dia den dia afó. Kada un dia bo ta eksperenshá algu nobo. I mi ta gaña pa e dies añanan aki te ainda sin wòri ku sèn, sin wòri ku fama, sin wòri ku nada, pero mi a sinti mi ku. Kada un dia mi mi ta progresá, bo sa kon? Kada un dia tin un vibe nobo, un estilo nobo, un letra nobo ku e letranan ku ta drenta bo kabes, bo sa kon? Anto ya, eksperensia tin hopi. Kiko bo ta pensa di e subida di kriminalidat? Bon, kriminalidat, ya, ken bo ke kulpa? Nos no por kulpa yu hende. Nos tur mester por culpa nos mes. Ki mi por bisa di dje? El a subi, el a aumenta, dia pa dia el a aumenta mas, dikon kosnan ta birando muchu karu. Numa ròp, ta kosnan nobo ku lo mi mester bai bisa pasobra tur hende sa dikon e kos ta, anto ku bo ke kombiné ku e muzik mi ta eens kuné si. Kiko ta bo bebida favorito? Whisky. Whisky so. Mi rato rato mi por gana dal un biertje, un serbes, un ko, pero whisky mi ta bebe. Tur tipo di whisky pa bo, pero tur mester ta ku ijs. Kiko ta bo kuminda preferí? Bo, mi kuminda preferí, bami wa, bami, bami. Kuminda Surinam, dushi. Sin lubida, sin lubida nos propio cabrito tambe, mi ta gaña un cabrito di mi wela, rest in peace tampoco no ta ban malo. Pa hendenan ku nunka bishita Boneiru, kon lo bo motivá nan pa hasi esaki? Boneiru ta papia pa su mes. Boneiru su slogan Dive for Paradise. Bo ke tin konekshon ku laman, Boneiru. Na Boneiru bo mester ta. Di tur manera kon kon ku bo mir'é, Boneiru ta laman, boi awa, riba awa, den banda di awa, maak ni uit. Imaginá bo hasi sinkuenta aña. Kon lo bo imaginá e fiesta? Bon, sinkuenta aña lo mi no imaginá e fiesta ku Mariachi Villamores no wega. No, ya. Mi ta un gai, mi ta ngeña bo. Mi ta pensa padilanti sí, pero mi ta biba pa laga nos bisa pa dia. Mi ta pensa padilanti, pero n'e momento mi ta biba p'e momento. Mi no ta bai, mi no ta un hende ku ta pensa laga nos bisa dies aña. So, awendia bo no sa ki ora bo ta kai plat, ki ora bo ta bira friu. Bo no sa. Ami ta un gai. Mi ta pensa pa dilanti pero dje leu dilanti mi ta cana anto cu mi lo tin cu bisa algo toch con mi fiesta lo ta mi lo bisa bo mi fiesta lo ta red gold and green completo anto ta un fiesta di reggae lo ta completo completo anto cu e moda lo tey tur e artistanan di reggae grandi grandi tur e legendnan cu a keda lo tey sigur sigur. Kico nan lo bisa di bo? Ken? E artistanan? Dus ora bo hasi 50 aña. Ora mi hasi. Tur hende ta bisa di bo. Oh, bo amo ki si hasi hopi kos den su bida wa. Siga ya bo. Ke data aki mi pasa den hopi ko. Mi tin dos yu. Kiko mas mi por ke den e bida aki ta loke bida trese nos lo follow kuné. Anto hendenan ki por bisa si despues ku amo ki a pasa den hopi ko. Kiko ta bo bestia favorito? Loke mi nomber mes ta bisa, un leon. Un leon ta mi bestia favorito. Dikon e ta mi bestia favorito mesora? Um, laat mi bisa bo asin, mi no tin un geloof direct, pero mi ta volg Rastafari hopi. Mi ta volg e hopi. Um, anto door djei tambe e leon a trek mi aan tambe door di mi nomber, door di mi amigunan ku a na mi nomber. I mi ta volg hopi reggae muziek, anto hendenan ku konosé reggae muziek tambe ta manera bo tene un reggae bo pensa riba un leon. Banda di esei, bo tin un bes favorito mas? Bon, ya door ku mi ta den awa, hopi den awa, ya mi por bisa piská tambe numa. Menshoná mi tres punto di kon bo ta atmirá e animal aki. E leon, ya mi a menshoná bo nan kaba di e parti di e leon ku ta mi nòmber ku mi amigunan piská dor ku. Mi ta traha di dia nochi, mi ta un dive instructor, ku mi esei ta mi trabou vast banda di muzik. Mi ta un dive instructor i mi ta hopi den laman. Mi ta sera konosí turistanan ku nos dushi pais. Mi ta den awa ocho ora pa dia òf mas mes, tin ora ménos, pero ya mi mi. Mi konekshon ku laman ta ei tur ora, dus mi por keda sin laga mi piskanan na mi fon. Kua persona bo ta admirá, dus bo idol? Mi idol ku mi tin ku bai fuera di Boneiru, pasobra mi ta gaña bo, tur hende ta wak un hende kinan òf ta pensa riba un hende di su lugá mes, pero pa mi bai afó mi ta Damian Marley. Damian Marley dor di su muzik ke ta traha. Di su mesun style y e letranan ke ta saca su su e ta hinca bo den den un mundo sea ta den mundo di fantasia of den mundo di realidad y reggae musica y reggae hopi bia ta basa riba hopi realidad cosnan cu ta pasa den bida anto mi mi a feel mi ta feel den mi mali hopi laat mi bisa bo asina. Tin un mensahe pa tur e publiconan cu ta wakiendo? Bon ya, mi mensahe ta sigui support, sigui support, no ami so, un y tur di nos dushi baranka. Um, ya, esun ku bo ta kere den dje, kere den dje, y loke bo ta kere den dje bai tur tur p'e. No lag'e na mitar, hasi loke bo tin ku hasi. Sèn, fama, muhé òf muzik? Sèn, fama, muhé òf muzik? Ku bo buta nan un rei tur ta yuda bo yega na un ni otro pero muzik pa mi muzik pa mi muzik.